Dun nang. Dun jai. Klang bo. Jom hem chu ning arong bo no. To aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Puthot chetong thulo. Pini lethot pusitame Chojun Karkli alongsi neliphan nangke-invite, lasi non abangke nanglitum aphan labangso video along pensi neli nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Chojun Karkli along kosonson ma, neliphan pusitame nangke-invite lo. Lapen ke adim avek abangke Kothupi, Kolonga mate lapu Dongka, West Karbi Anglong athulo. Lasi neli abangke non adim aklong nangle-etlo amat non ne-ong atum hemlo, amat ne-ong abangsi Borwa kechodun, amat Borwa aphan abangsi neli phone call pen nangpangthum unlo. Lasi ali ansi nangpangthum unlo, amat hadak along abang le asin nangpon nangdun ma ilitum dei. Abangke neliphan nangkangthum un pusitame ne-ong pusitame dak nangle-etlo. Ala helo pu, alangli helo, ne-ong atum hemlo, kardom. Kardom. Kardom dei, kadokave anta, Ruka Sen, Ruka Vlog channel kadokave aphanta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi pini ke dak ne idak lengham Chojun, lasi ne mehai lo, ne mehai kibi lo, lasi laphan nangchetongdun nangji pusi netum phalo. Lapen non adim nangtum nangjap ponpo, langdun-ik non. Non. Lasi langno nangdun langme mali to. Langno sita, mane chomu ave sita chehanglo, mane don rap un-an. Mane ok kethanvet Arnam prosad pusi. Ok kethanvet pusi ta Arnam prosad ke anta dolo. Lasi jo, chorapet junapet nang pusi itum chephalo ning arong pen. Lasi non nangtum aphan adim nangponpo. Lapen ke eson alam dolang. Nanglitum jongsi labangso channel subscribe dam pulote lapen humri dam pulote do. Alangli sitame YouTuber lo. Aso sa, aso sa, aso sa. Lasi aso sa YouTuber. Alangli aphan pusitame humri damtha, neli chok, chok, chok. Description along link piponpo. Chok, chok. Dulon Ingti pu dei. Dulon Ingti. Lasi alangli channel ta neliphan nang support na tengle, alangliphan ta support dunlonang. Chok, chok. Lasi link along dam idam. Lasi ilitum ta langdunlo nangdun marlitum. Alanglitum hem. Chojun. Chojun Karkli. Na Karkli Chophiju. Hello, adim aklong lo. Ke non Karkli adim. Chophiju adim along abang le langdam nangdun marlitum dei. Lasi dunlonang, nangdunlo nanglitum ta. Non abangke adim aklong nangle-iklo. Adim lo dak lo. Lo ya dei. Karkli adim lo dak. Lapen abangke okrap lo. Okrap lo lapen ke hapu abangke nihu hamren lo, mate horhak atum kedo do adim lo. Lapen ke lapu nihang anat abangke dovam lo. Solo baba. Akabu. Lapen ke lapu abangke kurusar hamren lo. Lapen ke hala abangke habe hamren lo. Lalo don marlitum, non abangke ilitum angno si non abang kurusar dolo. Lapen ke alanglitum aphan le chini ponlonang. Pini ladak Karkli Chophiju along abang bumun mukan koson ma me-ik sen ma heno dak ma alangli la arat atum aphan than un thate nang. Pini dak si Karkli dak Chojun along kethat avo an ke mukan me-et. Me-et dei. Kita bumun mukan me-et mesen. Amat hala asap su hala dei, mane hala angthil mang bo hala arum hala he. Pini lahai, arum pi. Angthil mang asap su pini problem do hai. Kopi problem ante labang. Pini ne langde labang. Langde mane. Mane pini hedi asap su pini kethai, pini lason do do mati dei. Asap su hedi la problem do chira son. Mat keder lo ne, mate chingkhan lo ne, mate kopi pole labang chinine dalo. Labang ke nolom su pinang bathan hala ne itum aphan, hala ahe mane kachar pli vek abang, hala nang le nang pa explain nang laso alam abang ke. Lasi non abang ke, la mane me-ik asap su, angthin abang. Bo abang ke pakka mesen. Pakka dei. Thangthe. Pakka, pakka. Thangthe, me, mane asap me, me-ong hedi, mane ne chiniten hedi, me-ong dah inu, ekdom clear 100% betul dei la problem ko dei asap su ke dei, mane dolo. Lapen abang ke phak aphu lo yo. Iphi tang lo labang ke. Oh, the tang lo. The hoi lo. Muda the hoi lo. Nang the tang lo ke, kuntel bak dolo labang. Kuntel dei. The tang lo. Lapu abang ke risomar okorjang atum ketun kedang adim lo. Ya. Ok an ketun adim lo ladak abang ke. Dei, kardom ong dei. Oh, kardom. Hana meni dokdok lo. Meni lo dei. Pakka bo. Pakka, pakka. Sik dangbom lo yo, kecho chuno pha. Dei. Kum dangbom lo non si. Ke non abang ke don marlitum. Hala don marlitum non abang ke nelitum adon lo, lapen ke atirikam lo pu neli ni, kardom dei ni dei. Lapen ke pu abang ke nini lo. Kalang nang nilo sala. Adon dipi lo. Kala ta yo, kala ta than tha. Hala abang ta neli pilo, pen ke dak nelitum donrap atum chetong bomlo, lasi a video abang lapu le nanglangdun bomnon, lapen ke non abang non abang ke brunch, brunch. Brunch pulote sa kejun lo, hai lo di. Breakfast plus lunch pulote brunch, non brunch chopor do. Labang nangchoche pin thu. Labang ke tin number. Lasi dak nangtum nanglangdun, non itum pimai chu nanglangdun. Lasi nanglangdun bomnon. Athip kala nangjirpi ya? To, to, ati to. Kam hem, asupi la latum ke. Haju, haju, haju. Achu dia. Kelangnon nai bang de lagi, kelangnon nai bang lo. Angthip pulo laso mene. Kelangnon nai bang lo puno to. Ne hello langnon nai puno. Kelangnon nai bang lo. Langnon ne di. Kelangnon nai layo, layo, kelangnon nai. Langnon nai lo tha. Ta. Duna. Dian ta langmepik lake. Laho kelangnon nai, laho. Langnon ta langme, langnon pusi langme. To, den han. Asami. Be langme pu. Mi. Bang, thik langnon he. Angthip hai pudun tha he. Hai pudun tha, angthip he. Itum hem chuju ning arongpik puno ta, itum hem chuju ning arongpik puno. Puno he. Pudun nau. Dudun jai. Klang pu. Itum hem chuju ning arong puno. Lu he ha. YouTube channel do rai subscriber. Anke non neli dobom adim abang ke guest atum aphan mane choran kapacho adim abang lo. Ja, ako ninung abang ke. Si. Non abang ke osomar atum si do anta. Anke atum si non abang ke chupo. Lalo don marli atum non abang ke kecho pusitame tang-ik-etlo. Lapen ke neli alangliphan ta chorolo. Kurvangthu de ong de. Thank you so much. Neliphan chorolo, invite chorolo. Apot. Kevang apot chorolo, lasi ning samlo. Okay, thanvet ba thannivet pusita. Ning samlo labang kevang apot. Chorolo. Lasi ke, arle la, non ladak abang ke chodap hoi pelo lasi non abang ke chotang-etlo. Arni ta dolang yo. Lasi pu ne-ong aphan ta chorolo lapen ke pini abang ke ladak pen masi neli labangso video abang ington pon-ik kokpo. Lasi jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe iknon. Lapen subscribe, ke comment, like. Nangtum kuri dam veng la Ruka Vlogs channel lo. Lapen ke la ekdom 1 million pro pleng. Lapen ke Dulon Ingti, description along check ponnon. Lang. Lapen ke description along pipo lapen subscribe iknon alangliphan ta. Dei. Lasi kardom kurvangthu.